Draga meni nepoznata gospođo, vodite vaše pase k ušću Cetine. K ušću Cetine je ovo mjesto gdje se Cetina ljubi s morem. Neki dan ste taj post objavili. Recite, draga meni nepoznata gospođo, što vi mislite o ušću Cetine? Pa šta ja mislim, gledaj divote, gledaj divote. Ima da pjesme piše. Meni je žao što ja pjesme ne pišem. Meni je žao što ja ne sviram klavir. I gitaru. I gitaru. Posudi tu. Danas popodne dolazim po klavir na 3 dana. Evo, dragi milionski auditorij moj, evo ga. Sad čak prestaju biti bitni pasi i Hajdukov mural i meni nepoznata meni nepoznata ženska osoba. Sad je samo bitna Cetina. Cetina, prekrasna. Evo je djeda, prostite, radi ono s morem. Cetina. Cetina kurbetina. Gospođo, hoćete molim vas makniti te vaše noge? Ako možete ikako makniti ih, a ja ću pokušati ovu žablju perspektivu iskoristiti za slikanje vaših pasa. Da čučne. Maknite molim vas noge vaše. La, ne češi se. Ne češi se la jebati pas mater.